mlynedd yn ôl papur newydd y Guardian, mi gafodd y daith tren rhwng Cyffordd Dyfi a Pwllheli ei henwi fel un o 10 taith tren fwyaf epic y byd. Ond mi ydw i a chriw Ysgol Tan y Castell yn mynd i fwynhau rhan o'r daith yma heddiw rhwng Harlech a Machynlleth. Ond mae'n mynd i fod yn daith epic am resymau gwahanol iawn. Dwi wedi rhoi hwn o'ch blaenau chi bore yma. Llun arbennig sydd wedi cael ei greu yn arbennig ar gyfer blwyddyn y Chwedlau. Mae'r Llywodraeth Cymru wedi clusnodi leni fel blwyddyn y Chwedlau, ac o'n i fel Cyngor Llyfren yn awyddus iawn i glymu mewn a chynllunio taith awdur chydig bach yn wahanol i gyd-fynd efo'r thema. Felly dyma gychwyn ar bartneriaeth gwerthfawr iawn rhwng ni fel y Cyngor Llyfrau a trenau Arriva Cymru. Ac dyn ni'n mynd i gael diwrnod bendigedig yng nghwmni'r awdures Meinir Wyn Edwards sydd yn mynd i sôn i ni ynglyn â chwedlau a'r holl hyd a lledrys sy'n perthyn i'r pwnc. Beth yw hwn? Y môr. Mae Meinir yn awdures o ardal Sir Benfro sydd wedi cyhoeddi tua 30 o gyfrolau i blant. Ond y gyfrol 10 chwedl o Gymru sy'n cael y sylw heddiw, cyfrol sydd wedi cyrraedd rhestr fer gwobra Tir na Nog eleni. Ni wedi dechrau yn Harlech bore yma, yn gwneud y daith chwedlau ar y cledrau. Sy'n hollol addas, mae'n dweud y gwir, achos mae tipyn o'r chwedlau yn y llyfr 10 chwedl o Gymru wedi lleoli ar yr arfordir. Os chi'n meddwl am Nant Gwrtheirn, yn y gogledd mae stori Gari Rhys a Meinir yn Nant Gwrtheirn, a wedyn yn Harlech wrth gwrs mae stori Branwen y Bendigeidfran. Wedyn gweithio'n ffordd lawr yr arfordir mae stori Canter Gwaelod allan y Mair Ceredigion, a hefyd stori Meilgwn Gwynedd a'r draeth Ynys Las. Gres, beth ydych chi wedi ddysgu ar y tren heddiw? Chwedlau Cymru fel Canter Gwaelod a Branwen. Mae Meinir wedi rhoi map i ni, ac wedyn oedden ni gorau ffeindio lle mae Canter Gwaelod. A lle mae o? Mae Canter Gwaelod yma na. Dwi wedi fwynhau bod ar y tren o Harlech i Machynlleth ac dysgu am y chwedlau. Dwi wedi mwynhau mynd ar y tren hefo fy ffrindiau. Ond mae heddi mor bwysig i plant i ddysgu i chwedlau sy'n lleol iddyn nhw'n un peth. A maen nhw'n bwysig bod y plant hefyd yn dysgu'n hanes ni a'n traddodiad ni. Maen nhw'n unigryw i ni yng Nghymru mewn ffordd, ydyn nhw. A hefyd y gobeith yw bod nhw'n paso'r chwedlau yma ymlaen i'r genhedlaeth nesaf. Wel, mae'r plant a finna di mwynhau sesiwn ddifyr iawn ar y tren, a mae rwan yn amser i ni gael stori Canter Gwaelod. Da ni cael bore bendigedig ar y tren yn sôn am hen chwedlau Cymru, a rwan fydd y plant yn cael stori gen Meinir, a wedyn yn mynd ati wedyn i greu drwy ysgrifennu wedyn yn y prawn. Ffermio oedd gwaith llawer iawn o'r bobl, ac roedd Canter Gwaelod yn enwog am ei ffrwythau blasus. Fel ysgol, da ni yn astudio Canter Gwaelod yn flwyddyn 4, a wedyn Llyn y Fan Fach wedyn yn blwyddyn 5 a 6. Felly mae'r peth yn dod yn fyw i'r plant, digwydd bod. Oedd wedi mwynhau mynd ar tren a ffeindio gyd o'r fel chwedlau hefo Fari Lwyd a'r babi a draig i gyd dyfyn. A ie, wedi noffi. Oedd fi mwynhau Meinir yn dweud y stori Canter Gwaelod yn fama a mwynhau mynd ar y tren. Pa mor bwysig ydy o bod chdi'n gwybod y chwedlau yma? Wel, dwi'n meddwl mae'n bwysig achos pryd dwi'n hyn, maybe dwi'n gallu fel sgwennu chwedlau fy hun. Fe briododd y ddau, a symud i Ogledd Cymru i ddechrau bywyd newydd.